Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghonpar, korte lapen ingjir atum, neli nanglitum kadokave aphan, ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangchipilo, kardom. Don atum, arnam arat atum, pini ke ningkan arjon angbong 28 abhomkuru arni lo. Lapen pini arni aphan sonthom Bible kaporhi do. Aphrangsi akaporhi ke, Recho atum akitap hini abang, angdengpi 5, angdengso 14 pen 17 an alam. Lapen adunthu akaporhi ke Paul sangho kangthir Timothy aphan ketok aphi akido, angdengpi 2, angdengso 8 pen 13 an alam. Lapen birta keme abang ke Luke ketok ateng Hemphu abirta keme, angdengpi 17 lapen angdengso 11 pen 19 an alam. La sonthom Bible kaporhi along pen sonthom phli alam ilitum chethan dam sinang. Aphrangsi akaporhi along pen ilitum lason alamsi kelong. Elisha, atheke kethan mek abang, Elisha arni ha Syria adet along inut Naaman pu Aram asipahi akethe do. Alangli ke sipahi kethe apot aman apeng do. Bonta alangli si-i akeso cholonglo. Anke alangli ke kesunglo. Lasi kachepameji aphan alangli akhi adat chevarlo, doctor atum aphan tangka maha pilo, se chelanglo, bonta meme, memedet. Halaso ahut atheke alangli kaningri kaninglak ketirlap ahut, alangli hem kedodun inut Israeli a-osopi. Ha Israel adet ke kethan mek abang do. Kethan mek abang Elisha do. Alangli ke Arnam amonit, nangliphan nangpeme unji. Jo lason alam pudunlo. Lasi Naaman dam ta damlo. Serup atilup tiluplo kepon. Mo mechit chat pulo tangte kethan mek abang Elisha aphan dan kipiji, nong-e kipiji pu aphan. Alangli damlo, Elisha alangliphan pulo, ha Jordan aroi along phong throksi parbip damnon, anke nangli mepo pu. Naaman aning thihak. Ha Syria adet ta langroi kedopik he. La Jordan aroi pen apar ta hadak alangsi kemelang he. La-an kahelo neli kevang. Lang nangsi nangpachinglurong pu. Aning thi pen damjuilo. Bonta tovar ebeng alangli ban inut abang pulo ba. Kethan mek abang nangliphan kopine akesung-o akam le nangpeklem toi pu ason tangte nangli klemji mene. Bonta nonke kejoi thektik akamsi nangpeklem ke mati, lang chinglunon, parbipnon, phong throksi, anke mepo puke. Lasi aphi ke alangli ning chiruilo, lang parbip damlo, phong throksi. Me ta melo. Medet khangjanglo. Si-i avedetlo. Oso areng ason si alangli rengnon, nangmanlo. Alangli anke ning kachingdukji pu ha kethan mek abang Elisha along damthulo. alangli kevan, aser atilup, lapen athijak, kopi pilone katirvanglo. Bang Elisha abang dengpipedet, he lahei ke neli nangne. Arnam si bang adak atur chepeklanglo, choklo. Anke Naaman pulo to. Nangli la kadokave ason ta nangdengdedetlo. Neliphan eson ne papeklem longtha pu. Neli dak Israel ahavar atheke Arnam kedo adim along pen longle ne papepon longtha. Laso alongle pen neli ha Syria adet chedamlo tangte hadak dovan buipo. La Israel atum kardom Arnam aphansi neli ardompo ardipo. Akaprek Arnam aphan ke neli ke kroi amatsi kroikrelo pu alangli pulo lapen alangli longle penang an abosta lo menelo ponlo. Don atum, Naaman det le lason keklem klem ke kali. Dim klong kangthir, havar kangthir along pen ilitum kedam thek atum damlo pulo tangte kopine ne ason ilitum chevanvan. Ning kachebi-iji aphan, kachematha-i damji aphan pu pen ilitum ason ason van. Neli ta ahut isi ha dim klong kangthir atheke Jerusalem apirthe damlonglo, halaso ahut neli ta ason ason van. La bisar alam jo. Ladak ason ason do, laso alang abang ke Jordan aroi alang lo. Labang ke Jerusalem along pen longle lo, longle. Lake Jerusalem along pen Olive ajangthu lo, lapen lata Jerusalem along kelong hijung lo. Jo lason. Lake hijung abang lo. Lake Olive ajangthu lo. Lake longle kangthir lo. Lapen lake Jordan aroi alang lo. Don atum, la-anchot ta kalilang. Neli Jordan aroi ta damlo, anke jo abong pen amatsi neli vandet. Jordan aroi alang lo. Hemphu Jisu Christ Galilee alangpi along ason ason kemanghu meme akam klem. Jo, lake Galilee alangpi lapen Galilee atalo alang lo. Dothulang Dead Sea alang ta neli van. Lang kedok thektik kali, hadak ke inglim ta inglimle pu. Kalang ta kalang, inglimle, ingti kedok ong. Inglangpong titi. Neli lang kachinglu ahut ta inglangpong. Jo lason. Lasi Naaman det le lason keklem kali, ilitum ta klem. Van, van. Dim klong kangthir damlo tangte ason amung chevan. Non Naaman keklem abang ke kopilo, longle ponlo, dovan bui damlo, haladaksi Arnam aphan ingduk ardomlo. Non ilitum ta lasonsi klem nangji. Ilitum dim klong kangthir, pining 2025 aningkan ke sengkan mumang aningkan pusi kehok, lapen laso aningkan arjon angbong ilitum ason ason akam keklem pen, Arnam pen, arni pen kachepameji aphan ilitum bor-i. Lasi mesenlo, mo nahok le dam seta ilitum lapuson Arnam arni aphan kangduk kardom iji aphan ason ason ilitum vante mesen. Lapen hini akaporhi abang ke don atum, mo neli nanglitum aphan nangthanlo, Paul sangho kangthir Timothy aphan phongni aphong kelo akido lo. La angdengpi hini, angdengso 11 along alangli lapusonsi kipu. Ilitum jongsi alangli along Atheke Jisu along thidun le pute ilitum ta alangli along rengdun longpo. Thidunlo pulo tangte rengdun longpo. Ilitum alangli along kesung kelak chechakdunlo le pu tangte ilitum alangli along pangri pangdondun longpo. Ilitum jongsi alangliphan turchor le pute alangli ta iturchorpo. Jo, alam ke lasonlo. Lasi ilitum ke ebaha keme atumlo. Kopulone, kosonlone, arnisi arni ilitum Hemphu Jisu Khristo aphan chinilo, alangliphan kroitheklo, non ke alangli along ilitum thidunlo, puthot nangrengthulo. Alangli along ilitum kesung chechakdunbomlo. Laso apotsi non ke alangli along ilitum pangri pangdondun longpo. Alangli ke sining pirthe arecho. Ilitum ke labangso adet. Atheke sining adet. Amekar amethur atumlo. Arnam asomar, arni asomar atumlo. Lasi alangli along ilitum pangridun longpo, pangdondun longpo. Mo halaso arni nanglele tik, ilitum ningding pen, ningjon pen, lapen ning kethe kachepedo pen, ilitum kengkam chejorbomsi aphrang dambom nangpo. Don atum, lapuson keklem thekji aphan ilitum bor-i ponbom, kirsan ponbom lonang. Arnam do, arni do, alangli ilitum aphan nangrapji, nangtoji. Anke birta keme ke ning chingduk thek nangji pu alamsi ilitum aphan Hemphu Jisu Khristo ekethan. Arnam aphan ning chingduk thek nangji, monit hijan angbong ta ning chingduk thek nangji. Jo lason. Kalanglo. Arnam ning kachingduk thek abang aphan inghon. Alangli la kadokave alam kethan kapeklar-iji aphan bangkep si i akeso kelong atum alamsi ethanlo. Mo aphrangsi akaporhi pen ta ilitum hala Naaman alam chethan longlo, alangli ta si i, alangliphan ta si i chodet, bonta alangli puthot methulo. Non Jisu arni alangli kethan alam lapulo, bangkep si i kelong atum do, alanglitum melo, medetlo. Jisu alanglitum aphan pemelo. Bangkep angbong pen inut ansi ning kachingdukji aphan Jisu along vang. La alangli inutvet, la alangli ta Samaria asor, Jihudi amonit kalidet. Hala ning kachingduk vekvek nangji atum abang ke vangvedet. Melo, melo pu amat lapu-ansi atomo pijutkok. Arnam aphan ning chingduk nangji pu mathalet vangve. Hala Samaria amonit si Jisu along chevangthu, Jisu aphan ning nangkachingduk. Lasi Hemphu Jisu Khristo pulo, ba mo bangkep-o nanglitum. Bang sirkep atum ke konatlo? Arnam aphan ning chingduk nangji pu aning apok avedet ma? Jo, lasonsi Hemphu karju. Alam ke lasonlo don atum, ilitum ke monit chot. Arnam pen pe tangte ilitum ke reng amatsi reng thekthe. Lasi ilitum along kedo ason anta Arnam si bang akejoi nangkipi. Ilitum pini lapu ok pran mesen pen choklem chodamdun thek puta Arnam ahirjume, lasi arnivang ilitum mek jangji ako Arnam aphan ning chingduk nangji. Kai arjon ta ilitum Arnam aphan ning chingduk nangji. Jo lasonlo, lasi la kadokave alam non kirip ahut la ethe alam pudamthu lonang, lake ning kachingduk ke kenangsot a-ot lo. Ilitum monit atum pulo tangte ning chingduk thek nangji. Lapen Arnam aphan chot kalilo, ilitum monit hijan angbong ta ning chingduk seroi nangji. Atheke neli non, nanglitum non, ilitum abangphutin ta emethang pen ke chepedor plang un-e. Mo komantu ne ke ilitum bang akerap nangvekji. Lasi ajat ahut non ilitum jongsi komatne aphan ning kachingduk nangji do pulo tangte ning aklong pen alangliphan punon, alanglitum aphan punon, ilitum ning chingduk nangji. Lason le klem pulo tangte Arnam pen ansose ilitum hirjume longpo. Arnam le ilitum aphan lapuson ning kachingduk thek aning angthin epipilonang. Jisu Khristo aphan ronang.